Hetupaccayā ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, tadanantarapaccayo, tathāgatapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo ti. Hetupaccayā ti. Hetu hetusampayuttakānaṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo ti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammarāramha ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayo ti. Jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ āraññaṃ katvā ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayā ti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakā ca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā anuddhaṃ dhammānaṃ anattābhijjhānabhijjheyya. Purimā anurimā kusalā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā kusalā dhammānaṃ anattābhijjhānabhijjheyya. Purimā anurimā kusalā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā abyākatā dhammānaṃ anattābhijjhānabhijjheyya. Purimā anurimā akusalā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā akusalā dhammānaṃ anattābhijjhānabhijjheyya. Purimā anurimā akusalā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā abyākatā dhammānaṃ anattābhijjhānabhijjheyya. Purimā anurimā abyākatā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā abyākatā dhammānaṃ anattābhijjhānabhijjheyya. Purimā anurimā abyākatā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā kusalā dhammānaṃ anattābhijjhānabhijjheyya. Purimā anurimā abyākatā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā akusalā dhammānaṃ anattābhijjhānabhijjheyya. Yeda yeda dhammānaṃ anattā, ye dhammā uppajjanti, cetasikkā dhammā, te te dhammā tesa tesaṃ dhammānaṃ anattābhijjhānabhijjheyya. Dhammānattābhijjheyyāti. Cakkhuviññāṇadhātuyā dhammā manodhātuyā ghānañcukkhānañca dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Manodhātuyā dhammā manoviññāṇadhātuyā ghānañcukkhānañca dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Sotaviññāṇadhātuyā dhammā manodhātuyā ghānañcukkhānañca dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Manodhātuyā dhammā manoviññāṇadhātuyā ghānañcukkhānañca dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Ghānaviññāṇadhātuyā dhammā manodhātuyā ghānañcukkhānañca dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Manodhātuyā dhammā manoviññāṇadhātuyā ghānañcukkhānañca dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Jivhāviññāṇadhātuyā dhammā manodhātuyā ghānañcukkhānañca dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Manodhātuyā dhammā manoviññāṇadhātuyā ghānañcukkhānañca dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Kāyaviññāṇadhātuyā dhammā manodhātuyā ghānañcukkhānañca dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Manodhātuyā dhammā manoviññāṇadhātuyā ghānañcukkhānañca dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Purimā purimā kusalā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā kusalā dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Purimā purimā kusalā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā abyākatā dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Purimā purimā akusalā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā akusalānaṃ dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Purimā purimā akusalā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā abyākatā dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Purimā purimā abyākatā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā abyākatā dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Purimā purimā abyākatā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā kusalā dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Purimā purimā abyākatā dhammā bhijjhamānā bhijjhamānā akusalā dhammānaṃ dhammānattābhijjhānabhijjheyya. Yeda yeda dhammānaṃ dhammānattarā, ye dhammā uppajjanti, cetasikkā dhammā, te te dhammā tesa tesaṃ dhammānaṃ dhammānattarābhijjhānabhijjheyya. Tathāgatābhijjheyyāti. Cattāro skandhā arūpino aññamaññaṃ tathāgatābhijjhānabhijjheyyo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ tathāgatābhijjhānabhijjheyyo. Aukandhikāni nāmarūpaṃ aññamaññaṃ tathāgatābhijjhānabhijjheyyo. Cetāsituka dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tathāgatābhijjhānabhijjheyyo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ tathāgatābhijjhānabhijjheyyo. Rūpino dhammā arūpadhammānaṃ kiñci kāle tathāgatābhijjhānabhijjheyyo, kiñci kāle na tathāgatābhijjhānabhijjheyyo. Aññamaññabhijjheyyāti. Cattāro skandhā arūpino aññamaññabhijjhānabhijjheyyo. Cattāro mahābhūtā aññamaññabhijjhānabhijjheyyo. Aukandhikāni nāmarūpaṃ aññamaññabhijjhānabhijjheyyo. Niccayabhijjheyyāti. Cattāro skandhā arūpino paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānadhātu nisayapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpatha nisayapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpadhammā na kiñci kālena nisayapaccayena paccayo. Kiñci kālena nisayapaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātu āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātu āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātu āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātu āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātu āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vittenti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusaladhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusaladhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusaladhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusaladhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatadhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatadhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusaladhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatadhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusaladhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupayojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatana gandhaviññāṇadhātuyā āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā āyantasaṃyuttassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vittenti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasikadhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusaladhammānaṃ āsevatapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyabyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyabyākatadhammānaṃ āsevatapaccayena paccayo. Kammapaccayā hoti. Kusalā akusalā kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā saha rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayā hoti. Vipākā ca dhammā khandhā rūpino viññāṇapaññā vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayā hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayā hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghataṭṭhārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayā hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayā hoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayā hoti. Cattāro khandhā rūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayā hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayā hoti. Cattāro khandhā rūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittasantikā dhammā cittasamuṭṭhārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upaṭṭharūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotayatanaṃ sotaviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānayatanaṃ ghānaviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo hoti. Dhammānantaraniyyuttaṃ cittaṃ chetayā dhammappaṭuppannānaṃ cittacetikadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo hoti. Dhammānantaravigatā cittā cetikā dhammappaṭuppannānaṃ cittacetikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā rūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaṭṭharūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātu āhārasampayuttakānañca dhammānaṃ nirodhapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātu aṭṭhasaṃyojikānañca dhammānaṃ avukaṭapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātu aṭṭhasaṃyojikānañca dhammānaṃ avukaṭapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātu aṭṭhasaṃyojikānañca dhammānaṃ avukaṭapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātu aṭṭhasaṃyojikānañca dhammānaṃ avukaṭapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātu aṭṭhasaṃyojikānañca dhammānaṃ avukaṭapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātu aṭṭhasaṃyojikānañca dhammānaṃ avukaṭapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātu aṭṭhasaṃyojikānañca dhammānaṃ avukaṭapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niccaṃ amanodhātu ca rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ manodhātu. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā aṭṭhasaṃyojikānañca dhammānaṃ avukaṭapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niccaṃ amanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca aṭṭhasaṃyojikānañca dhammānaṃ avikaṭapaccayena paccayo.